Haleluya. Kha havhaḽa vha sathu vhandaho zwanḓa tshe vha ḓa vha to zwi ita vha zwi uri vho zwi ita thi. Ndi khombela uri zwino vha zwi ite u fhiri ndi uri vha zwi ite u fhirisisa na zwe vha tshi nga vho zwi itisa zwone. Zwino ri khou takuwa roṱhe vha dzi ndi khou nyanga u pfa khomboni dzi tshi mphunga mifhululu ya vhakegulu ya vhafumakadzi vha bvana ya vhana vhaṱuku khomboni kha dzi mphunga Khombela khomboli nga hafha. Khombela khomboli dza hot nga hafha. Avha ndiye nga khomboli vha maṱale nga hafha dza hot. Ah, rie, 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 rie. Mifhululu vhakegulu. Mifhululu vhakegulu. Mifhululu vhakegulu. Zwanḓa na mifhululu na khomboli. A tshi khou dzhena zwanḓa na mifhululu. Zwanḓa na mifhululu zwa makela. Zwonaka, zwonaka. Zwonaka, zwonaka. Zwonaka hezwi. Zwino ri ḓo vha ri khou vhanda zwanḓa ri tshi khou ita na dzikhuwa ri tshi khou ṱanganedza muḓinḓa wa mudzimu tshimoni tsha Kristo. Aleluya. Jesus. Kha ri ḓo vhanda zwanḓa na mifhululu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Iwe ḓo no imela hangeno. Ḓo no sendela ngei tsini na vhana vhavhili, ḓo no sendela hangeno. Munna we ima kha tshanḓa tsha uḽa. Tshanḓa tsha uḽa ndi hetshi. Mufumakadzi o ima nga hafha. Ehe, ḓo no ima ni sedze havha vhathu. Ambe ri ḓo ni imisa. Mifhululu hone hafha. A thi khou pfa mifhululu ya swika a ri ḓo ima nga milenzhe nga dzina ḽa Jesu ndo vhingulwa nga lufu. Kha ri ḓo ima nga milenzhe, kha ri ḓo ima nga milenzhe. Mifhululu. Hu na vhaṅwe vho dzulaho hafho, kha vha ḓo takuwa vhone vho dzulaho. Ah, mifhululu hone hafha. Ndi khou ṱoḓa u vhona ri khou pembelela havha vhathu ro ḓo vha misa a si ḓuvha ḽa munyanya na musi ri khou ṱoḓa u sumbedza uri vha khou ḓo tshata. Noma kanzhani u ya funa na ma, noma a nga funi u ḓisa ṱhani. Vha zwo tshata ḽa. Haleluya. Ni a pfa Tshizulu vhewe. Na beri vhuya sithalala mani. Haleluya. Ndi ri noma uSathani afuna noma angafuni la lava vazotshata. Hone mifhululu afho tshikhombo ri tshi hone ḓo mundele na lwolimbo ri khou pembela hafha ḓo mubvela vululu. Jehova wa kale na kale Zwoitea. Arali zwoitea. Aye, a thi khou vha pfa vha ri ayeye. Ayeye. A vha ri haibo. A vhona vha khou ita haibo yone ya musulu. A vha ḓo ri haibo. Vha pfa musulu a tshi ri haibo tshi khou vhuya vha ḓo ri haibo. Haleluya. Havha ndi ḓuvha ḽavho vha ḓo ima, ro ḓo vha imisa. Vha ḓo tea u ima. Haleluya. Ro ḓo vha imisa. Zwino arali ho vhona muṅwe o sedza siteni boy, a u dia fhasi. Amen, amen dza vheiwa dzi pfali ma. Wani tshinyani na jealous. Ani na? Zwino arali ni si na ndi ḓo ni vhona no takala. Ho vha ho tea tshiṅwe tshifhinga muṅwe u ya takuwa a tou gidima vho mukegulu a ri vha zwi funana vha nyankhwita vha nnḓe vha tsa i mara u nga ri a vhaho hafha vha hone ngoho ngoho kha vha ḓo ndiela mifhululo fhedzisela a vha ḓo dia mifhululo fhedzisela a vha ḓo dia mifhululo fhedzisela i hone mifhululo afha a thi khou pfa mifhululo afha ni zwa vhukuma i hone mifhululo a mifhululo a i pfele mifhululo a i lile mifhululo a i lile mifhululo a i lile mifhululo a i lile luhonelo a lu ḓo mifhululo a i lile mifhululo a i lile huwa yavho ndi ya ḓuvha ḽi khou fhisa ma mifhululo a i lile mifhululo a i lile mifhululo a i lile mifhululo a i lile. Hezwi mifhulu i khou zwi khou ḓa nga u rala ne ndi ḓo vha ndi tshi khou humbela vhabebi vha vha Alice nga hangei na vhabebi vha vha Stene nga hangei. Okay. Mufhululu the. Okay. Okay, I'm finding ngori a si kone u diela fhasi na. Kha ri tou dia mifhululu yo fhedzisela ri dzule fhasi. Hu ḓo sala havha. Rine kha ri dzule fhasi. Muṅwe a soko dia mufhululu nga hanefho a songo khakhea ndi munyanyani afho. Ri imisa nga u rala riṋe. A ri a zwi kona ri na nḓodzo ya zwezwi. Ri bva kule nazwo hezwi. Vhone musedza siteni maṱoni. Yeah. Okay. Hezwi ri khou amba ngaurali vha sokou dia mafhelo ndi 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 khou amba habe ndi ndi khou vha imisa vhathu. A vha thetshelesi. Last year Stan o ḓa kha nṋe na musathiri Stan upfi Stan. A ri vhafunzi ndi khou ṱoḓa u surprise mufumakadzi wanga nga ḓuvha ḽawe ḽa birthday. Nda ri khou ṱoḓa u mu itela mini, a ri ndi khou ṱoḓa u mu ambadza ringi. Nṋe ndi khou ri ndi tshi amba ndi tshi tou pfa ringi ndi ḓo ri dia mifhululu a. Alice o vha sa zwi ḓivhi uri u khou pulaneliwa. A ri kha nṋe a ri vhafunzi ndi khou ṱoḓa u mu ambadza ringi nga nda ri birthday yawe ndi ya lini? A ri ndi ya October ndi dzingana dzi 20 something. Ndi dzingana? 17 October. Nda ri ndi khou zwi pfa nga maanḓa ndi khou ṱoḓa u mu ambadza ringi mara hayani ha hawe no yana. Nṋe fhano habe ri thoma ra ya hayani. A ri ndo vhuya nda ya ngei ndi amba uri nda ri ya no mala ni nga sumbedza ringi ṅwana wa vhathu a songo maliwa. Arali ye 16 October 17 yeneyo October tshi ḓo swika ini no thoma na dzudzanya mafhungo a u mala na thina problem no ambadza ringi ndi nga ni ambadza na matshelo silongo i no mala i. A mbo ḓi ḓa kana ri vhafunzi hei a vha ri ndi ḓo tou zwi ndi khou nyanga u tou ambara white wedding u mu ambadza white wedding. A ri vhafunzi kha vha ri ndi yo mala zwino. A ṱuwa. A mbo ḓi ya mala. Hezwi ndi khou vhidza vhabebi vha Alice nda vhidza vhabebi vha Stan nga ngeno ndi khou ṱoḓa u itela vhuṱanzi matshelo uri o ḓa Stanley ngei muḓini. Stan o ḓa. O ḓa. Vha ri o ḓa mukala. Arali o vha songo ḓa nṋe nda ndi tshi ḓo ri munyanya hoyu une wa khou vha hone nga zwi 24 u nga si vhe hone a songo thoma ya ngei. Fhano thoma haya. Vha ri o ya mukala. Vha ri o ḓa ḓo vhandela zwanḓa o ya se. Fhano fhano ri shume nga faten sete. Faten sete. Mufumakadzi u fano uma u ya maliwa. Fhano ri ya mala. Ende fhano ri ya mala. Ende fhano ri ya tshata wena. Ri a zwi kona hezwo. Na ndi khou tshatisa vhaṅwe ndi songo tshata. A u koni u vha mudabe u songo thoma u ya muḽani. Shuvhuru. Ona shuvhuru ḽa mudabe. Vho zwi dzhia fhano. Ende ri vhathu vha ndele. Zwino nda ri ha okay nga dzi 25 ri ḓo tea u ni imisa. Ri khou ḓo vha imisa. Zwino zwi ḓa na mbo ḓi ri vha funza. Nṋe ndi khou nyaga uri ndi tshi a tshi imisiwa ndi muswaye. O naka lune o naka lune a tsha ṱoḓa o naka lune a tsha ṱoḓa uri vhathu vha dovhe vha musedze Alice vha zwi vhona uri o swaiwa nga iṅwe nḓila u khou nyaga u mu ambadza engagement ring. A thi khou amba heiḽa yo ambadziwa nga madekwana maswiswini a si engagement ring. Apfi I'm going to marry you madini ambadze hezwiḽa ndi matamba vhana ndi buse hezwiḽa. Ri zwi ita vhukati ha vhathu. Ende a ri khou sokou ita engagement huna vhathu vha ambadziwa dzi engagement ring maswiswini na musi i tshi kha ḓivha ṅwaha wa vhu-10 a tshe ambara. Zwino hezwi a si mafhungo a uri hu ḓo swika ṅwaha wa vhu-10 zwino ndi September, October, November, December nga dzi 24 ndi munyanya. Zwino nṋe ndo ya ngei ha Mulea. A vha zwi ḓivhi nṋe nda mbo ḓi ya ḽiṅwe ḓuvha ndo dzhena ndi khou fhaṱutshedza ṅwana. Swika ndi sedza kha luvhondo. Ndi ri oh mathina vha vhathu vho tshata. Ndi khou amba havha vhavhili. A thina sitena ngo dzhia fhasi. O zwi dzhia haningei. Arali ni sa zwi ḓivhi vho tshata vhaḽa. Ndi amba mme a Sitene na khotsi a Sitene. Nṋe ndi khou vhona vho ambara shira. Mifhululu hone hafha. Ndi khou tou zwi ita nga zwino Sitene we i gai iḽa ring i thome ḓe ngeno kha nṋe ndi fhaṱutshedze i gai. U khou yo muswaya not no ambara ringi magudani ni ni khou ambadziwa ringi no dzumbiwa a ri khou amba zwa fhaṱetsete ma arali muṱhannga a ni dzhia a sokou dzula na ini u ḓo ni dzhiela advantage. Kha zwi ḓivhe zwa uri you are a treasure, you are a diamond. So sokou dzula ni vhasidzana vha maḓuvha ni funesa vhuhadzi ḓo no ḓivhona ni tshi ḓura. Oh so sokou ya nga matsheloni vha si wana ni khou swiela. Kha zwi vhe na ḓikiṱa zwi pfala uri ni no swika. Ee, a zwi vhe na mutsindo. Zwino o ḓa hafha nda mu vhudza nda ri fhano na ri ita nga heyi nḓila. Zwino ri khou ita zwone. Kha ri ḓo imisa zwanḓa ro gonya maṱo nga dzina ḽa Jesu. Father, in the name of Jesus, I place this ring. I release the blessing of God upon this ring in the name of Jesus. Baba wanga vha ḽiṱaḓulu ndi khou rabela ndi tshi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Nga dzina ḽa Yesu Kristo ndi khou i fhaṱutshedza ndi tshi ri musi vha tshi bambadzana vha tshi khou engagana ndi rabelela uri Mudzimu wanga whatever they are planning to do, let it be so. In the name of Jesus, Mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu everything that they are planning to do, Baba wanga vha ḽiṱaḓulu be there and help them, O Father. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, let your hand be upon them in the name of Jesus Christ. In Jesus' name. Amen. Sitani ni tshi ambadza muthu ano ringi ni a gwadama tshiṅwe tshifhinga. You to mugwadamela. Ḓo to mugwadamela. No vhe na mugwadamela. Ndi ḓo ni na tshinepe tshanga. Ha u gwadami ene nasi. Nasi u gwadama ini. Nasi u gwadama ini. Ḓo mu ḓa na nzila dzi nthu hedzila. A to gwadama zwavhuḓi. Afha zwi a itiwa hafha. Ḓa na iṅwe, ḓa na iṅwe, ḓa na iṅwe. Muṅwe a ḓo tou pfa nga ndi ene mudzimu. U khou ya ambara shira kana listen, kana vhaloi vha makushu mushombi vha pfa unga ra swika vhi hone, nṋe nda amba zwi a vha hone. Haleluya. Kana vha fhano vha pfa unga ra swika vhi hone, vha ḓo tea u thoma vha vhulaya nṋe. Arali ndi sa thu fa zwi ḓo vha hone, ende a vha nga mbulai ngauri ndi na mudzimu wa ḽiṱaḓulu. Ḓo no tou gwadama, ḓo no mu gwadamela na. Zwi itiwa ngo ralo fhano. Mifhululu hanefha. Mifhululu. That is the foundation. Okay. Vha ḓo ṱuwa vha tshi lila u swika kale hanefha. Zwino thetshelesa, kha ri takuwe rime nga milenzhe. Ha sitani no hangwa ni na zwiṅwe zwine na khou ṱoḓa u mufha, ha zwi ḓivhi, ḓo no zwi dzhia ni mufhe. Mifhululu hone. Ai, mifhululu hanefha. Lufuno lu ya ḓifha vheiwe. Ah, lufuno lu ya ḓifha arali ni sa thu funiwa. Pfano, pfano, pfano. Okay. Okay, ḓo ni isa zwanḓa noṱhe hafha. Ndi khou nyanga u rabela havha vhathu vha kha ḓi ḓo ita dzi preparation, vha kha ḓo dzudzanya, vha kha ḓo ita zwithu zwinzhi. Ndi khou vha rabelela uri pulane dzavho dzoṱhe dzi pfuledzee. Zwezwi vha khou dzudzanya ḓikiṱa ḽa munyanya ḽihulu, nṋe ri ḓo pembela nga maanḓa, ri ḓo vha ri seo hafha, ndi uṱuku hafha, ri ḓo vha ro ḓala ri vhanzhi, ro ḓa na vha si no ngo ḓa, ro ambara na dzi sutu ntswa na zwiambaro zwiswa. Ha, nga ilo ḓuvha nga dzi 24. And listen to me, vha ḓo vha arali vha sathu ḓivha vha ri mini theme, ndi dark green na white, ndi dark green na mini. Vha mbo ḓi zwi ḓivha arali vha khou renga, vha mbo ḓi tou renga. Kha ri ḓo imisa zwanḓa, ri khou vha rabela ro bonya maṱo. Father, in the name of Jesus, I pray for them that Almighty God, I release the power in the name of Jesus and the anointing of God of preparation, oh Lord, in the name of Jesus. Baba wanga ndi tshi vhala ipfi ḽa in the book of Psalms, ḽi ri Mudzimu wanga vha ḽiṱaḓulu Yehova, ri ita Mudzimu wanga zwoṱhe zwine ra zwi elekanya zwi a pfuledzea, nda ri na kha vhana vhau kha zwi ralo, kha zwi ralo. Bivhili ya Mudzimu ri vha ḓo nga muri wo simuwa milongani ya maḓi, une a u nga ḓo anwa maṱari. Yehova, zwine vha khou zwi dzudzanya kha zwi ralo zwi tshi itela munyanya nga dzina ḽa Jesu, na ra ri yo pembela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Khotsi mukhethwa vha re hone, ndi a livhuwa. Kha ri ḓo ri amen roṱhe. Kha Kha ri ḓo vha vhandela zwanḓa ri khou dielwa luimbo vha ḓo vha vha khou dzula hafha vhabebi a ri u dzula fhasi hezwi hezwi a ri u dzula fhasi yo dzula fhala tshidulo tshiṅwe khatsho yo dzula nga yo dzula fhala yo dzula fhala yo dzula fhala. Ah, hello ḓuvha hello ḓuvha hello hu ḓo thuba phuse ni zwi ḓivhe. Vhangena vho dia na zwanḓa a vho tamba vho noka vho tenda mulandu ḓo isela nyana idzi isela. Okay, zwi a ḓifha u khou zwi vhona zwi a ḓifha hezwi zwithu a zwo naka vhana aa a ri khou amba hezwi zwa tshikwarani nga fhasi ha mupfa wa musu ni khou ṱhavhekanyiwa ni khou ni khou sokoka maṱari ni musidzana ri khou amba zwithu zwavhuḓi mani khezwi. Hezwi zwithu ndi zwa nṱha mani mara riṋe ro duma nga minyanya vheiwa nṋe ri a zwi kona zwa minyanya na ndi rere ipfi ḽa Mudzimu nga u ṱavhanya nga tshifhinga tshiṱukuṱuku nda ndo vhalela uri tshilungwane ndi fare tshilungwane ndi ḓo vha ro fhedza ngori muḓagasi u ḓo vha khou ṱuwa. Nṋe ri vhathu vha tshifhinga ri sokou ita zwithu zwi na tshifhinga. Bivhili ya Mudzimu ri hezwi ni tshi shuma ni shume no rea mini o mu rengela na maluvha. Stanley mufumakadzi u a funiwa to uri mavhawa you know ri na 20 years mara ri nga ri na 3 years kana ṅwedzi hei hai hai zwo naka serious ngongo haya u dzula luswa. Ei kereke ya takadza hei mufumakadzi u ya funiwa ne ri a funa vhona wa zwi ḓivha Stanley Roni mufumakadzi wa funiwa wa funiwa ha wa funiwa mufumakadzi kha funiwe. Akhezwo vhathu vha ḓivha dzi bvesa. Haleluya. Mbingano ndi tshithu tshavhuḓi tshi tshinyiwa nga Sathane. Mudzimu a tshi ri kha Adamu a ri ndi khou ṱoḓa u ita mufariso mufanelaho a lavhelesa kha zwipuka a wana zwi sina tsho fanelaho Adamu. A vhuya to aḓedza Adamu uri a ntshe tshiluvhavhu a mu itele mufarisi wawe. A ri a tshi fhedza mutsi a ri hoyu u ḓo pfi shambo ḽa shambo ḽau, ṋama ya ṋama yau, ḓo pfi mufumakadzi wau. Ha ngo pfi ḓo pfi vhafumakadzi vha. A zwiwo. He Dafita na vhafumakadzi vha 2012 o to ita vhuyaḓa. Mudzimu vha khou sikela a vho ngo ri vha tshi swika Adamu vha mu sikela na vho Josefina vho mu sikela Eva fhedzi. Vha ḓo ita na vho Josefina na vho Miriamu na vho Maria mara vha nanga u ita Eva. Yesu a ri tshi ḓa vha maṅwalo na vhafarisi vha tshi khou ḓisa vha tshi ri u ya nga mulayo wa Mushe hu pfi arali wa mala u ya ṱala. Yesu a ri in the foundation, in the beginning, Mudzimu o ri ndi zwine ngazwo munna a ḓo ṱutshela vhabebi vhawe a nambatela mufumakadzi wawe. Mbingano a si ya vhathu vhaṱanu, a si ya vhabebi. Vhabebi kha vha litshe interfere kha zwa vhana, a vha ite zwavho. Amen. A vhafunzi vha ri thithanyana tsho no khou vhulaya mbingano nnzhi ndi nga mulandu uri hu na vhathu vho dzhenaho vha vhuraru. Arali vhathu vha tshi khou lwa vha vhavhili, nṋe ndi tshi dzhena kha ndi dzhena nga ḽa vha pfumedzana. Ndi songo ri mukene ndi ri o vhilingana, o mu funa na o vhilingana. Ndi khou ḓo ni funza hafha ni ḓo zwi pfesesa khwine. Haleluya. Si uri ndi ri na mapetwa ni lufuno lu ya khavara na mapetwa a si tsha vhonala a khou vhoniwa nga vhone ngauri a vha na lufuno. Arali vha vhuya vha funa muthu a vha tsha vhona na mbivho yawe, naho vhathu vha ri hoyu o vhifha. Vha zwi vhona lufuno kuberedza vhone. A vha ri amen. Zwino ndi rambo ḽawe hoyu o to ri ḓo ḽi kukuna, zwino u khou ḽi dzudzanyela yo ḽi kukuna. Haleluya. Ei, mbingano ya vhathu vhaswa ya ḓifha. Nṋe ndi tshi mala nda ndi na 28 years ndi kale. Ndi zwa uri ndi ri he vhaswa vha malana ndi ri a zwiho zwi hone ni ri mala na zwino ri tshe ro malana. Vhutshiloni a hu na dzi thavha dzi si dzi nga si ḓo ḓa ngori vho malana, dzi ḓo ḓa na vho malana. Na vha songo mala vha dzi ḓo ḓa. Ra gonya ra fhira, ra thathuwa ra fhira. Ana thu vhona vhakegulu na vhakalaha vho malanaho vha khou kegudza. Zwi a konadzea. Amen. Mbingano ndi tshithu tsha vhuḓi. Ndo no dia mafhelulu mani. Zwino he proud fhano ri ya mahala. A huna fat and set. Proud. Ndo tangwa ni to ima. Ndo no ima, ndo ima. Fhano ri ya mahala. A huna fat and set. Me proud ndo takuwa. Ndo takuwa. Ndo no bva tshiduloni ni hafha. Ndo no bva tshiduloni hafha. Proud ndo no bva tshiduloni hafha. Ndo no vhona. Toka mpopi ma. Zwino. A si mafhungo soko dzula nge musi. Ri khou ṱoḓa u vhona ṅoḓa, ri khou ṱoḓa u pfa tshithu. A ni mali ngauri na vha na ḽi big house. Miḓi minzhi yo thoma mikhukhuni afho. Na kha dzi one room. No mbona sivara tshano na ino mala dzula kha one room. Zwino u takusa ḓithu. Sofoko soko dzhenisa dzi gold. Mufumakadzi o dzhena gold na. Oh, hunaki henda. Vha songo naka musadzi a songo naka hu thoma naka mufumakadzi. Oh. Vha khou itisa hani vhone? Vho i funziwa gai yeneyi gospel? Oh, vha khou shandea. Dzi hafhano dzi khou dina. Zwino thetshelesa fhano ro duma nga minyanya arali ni sa thu ange muḓini vha ni khou dzudzanya ngo ndi khou ḓo ni vhidza tshimbilani u dzula. Zwino ri ḓo ya pfini ḽa Mudzimu ndi khou fhedza only 5 to 20 arali ndo lengesa to 20 minutes ri mbo ḓi pfa ra mbo ḓi ṋea ra mbo ḓi bva ra ṱuwa. Kha ri ḓo bvula pfhi ḽa Mudzimu kha bugu ya Tshikhosi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Bugu ya Tshikhosi dza vhuvhili chapter 5. Mukha ḓo ri vhalela Tshikhosi dza vhuvhili chapter 5. Hezwi ri afha ri live kha Facebook ya kereke ya Fountain of Fire Ministry ri live ri live ri live. Hallelujah. Ri live hafha. Vho Stene vha bviseswe nga maanḓa K live. Na vho Alice. Hallelujah. Kha ri ḓo vhaleliwa Dzikhosi dza vhuvhili chapter 5 verse 1. Mukha ḓo ri vhalela nga u ṱavhanya ndi mbo ḓi rera nga u gonya iṱo. Ee. Munna munna wawe o vha tshi mu ita mini? Munna muhulu. A vha a mu khoḓiwa. Ee. Shango ḽa Siria Mudzimu Jehova o ḽi ṋea gundo nga nnyi? Ndi ufhio naye ndi ndi Neema. Ehe. Ee. Hone hoyo Neemani ene Mudzimu vha mu funa vha mu shumisa mara vha na thaidzo ya uri u na vhulwadze ha mini na. Okay, kha ri gumane. Ndi khou ṱoḓa u amba mafhungo maṱukuṱuku ra ita thabelo nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Haleluya. Bivhili ya Mudzimu i amba nga muṅwe munna we a vha a tshi pfi Nehemani. Bivhili ya Mudzimu ri ho munna no pfi Nehemani vhewe o vha a commander in chief kana mulanga mmbi wa mmbi ya shango ḽa Siria. Ende Bivhili ya Mudzimu i ri havha khosi ya Siria vho vha vha tshi funa nga maanḓa Nehemani nga mulandu wa uri Nehemani o vha a tshi ḓisa gundo kha shango ḽa havho. Ende ho vha hu si gundo fhedzi, Nehemani o vha o feiviwa nga Mudzimu Jehova, vha vha tshi mu shumisa. A vha ḓo ri amen nga dzina ḽa Jesu. But thaidzo ya Nehemani ndi ya uri o vha a na mapele. Haleluya. Nṋe nda ri a huna muthu a si na mapele. A vha thetshelese mthetshelesi nda ri a huna muthu a si na mapele. Ende u vha na mapele a zwi amba uri vhone a vha nga bveleli kha vhutshilo. U vha na mapele u vha na mapele a zwi amba uri kha vhutshilo havho zwa guma. Haleluya. Amen yavho ndi ya u fhisa hafha. Haleluya. Haleluya. Vha khou pfa Naamani vheiwa mara naho Mudzimu vho vha vha tshi khou mu wanisa gundo mara o vha a na mapele. Haleluya. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha khou ri ndo vha ndi khou tama ndi mukene nga mulandu uri hawe hu na tshelede vhone vha tou ri sa ḓivha mapele a onoyo muthu a re na tshelede u na mapele hoyo muthu mara ha ngo tenda u swika na hune a give up kha vhutshilo ngauri u na mapele. A vha ḓo ri amani nga dzina ḽa Jesu. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou give up nga mulandu wa uri vha khou vhona vha na mapele. Mapele a songo vha ima phanḓa kha u bvelela, mapele a songo vha ima phanḓa kha vhumatshelo havho. Haleluya, haleluya. A hu na muthu a si na mapele hafha, a hu na hafha mapele. Ndi amba uri a hu na muthu vheiwa ho no tou pfhi hoyu hana hune a balelwa hone, mara u balelwa havho zwi a vha ita uri vhone vha pfhe ungari zwo guma kha vhutshilo. Amani ndi ya vhathu vha re fhano. A vha ḓo ri amen. Huna vhaswa vhanzhi vheiwe nga mulandu uri vho vhuya vha feila, vho vhuya vha baleliwa mulovha, u pfa ungari ha nga ḓo vhuya a kona. Ama ndi vheletshedze muthetshelesi, u feila a zwi amba uri zwo fhela. Haleluya. Namani na wana mapele, mara Mudzimu o vha tshi mu funa, ende o vha a na gundo. Haleluya. Ni nga vha no feila kha vhutshilo, ni nga vha no feila na shango ḽi tshi zwi ḓivha uri vhutshiloni haṋu no feila, but let me advise you, let me encourage you right now in the name of Jesus. A zwi amba uri zwo fhela, mapele a zwi amba uri zwo guma. And listen to me very careful. Nga tshifhinga tsha kale musi muthu a tshilela mapele, o vha tshi tonga u khou lwala vhulwadze vhuḽa nonga ndi ya makhwara, vhune hovho vhulwadze ho vha sa tendelwi uri muthu a dzule na vhaṅwe vhathu nga mulandu uri ho vha hu tshi fhirela. Nga iṅwe nḓila ni tshi lwala vhulwadze ha mapele no vha ni tshi kana u rejectiwa. Ndi khou amba na muṅwe muthu masiari haya ane a nga vha o rejectiwa muṱani wa hau, a nga vha o rejectiwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Vhathu vha tshi ni lavhelesa vha ri a huna tshavhuḓi tsho no ḓo vhuya tsha bva kha inwi, vha sedza background ya haṋu vha ri a huna zwivhuya zwo no ḓo takuwa. Mianu vho feila, khotsi anu vho feila, murathu wanu o feila. But I am here to tell you, mapele a muṱa wa haṋu ha koni ni ima phanḓa a uri ni bvelele. Haleluya. Mapele a muṱa wa havho ha koni u vha ima phanḓa, ha koni u vha buloka. Haleluya. U feila ha vhabebi vhavho a zwi amba uri vhone vho feila. Ari amen. Huna vhathu vhanzhi vheiwe nga mulandu uri vha na mapele kha vhutshilo havho, vheiwe vha pfa ungari zwo guma. I am here to tell you, I've got a good news for you. Ndi na mafhungo maḓifha. Haleluya. U vha na mapele a zwi amba uri vhutshilo kha vhone yo tswa. Ari amen. Haleluya. Vha nga vha vha tshi bva muḓini wa fhasi fhasi, muḓi u si na dzina mani, a zwi amba uri vhone a vha nga ḓo vha na dzina. Ane a khou funza u na dzina khulu, mara khotsi avho vha vha si na dzina, na mme wavho vha vha si na dzina. Haleluya. Ari amen. Huna vhathu vha no ri nga mulandu uri vha na mapele vha vhona ungari vho rejectiwa, vha ri zwo fhela. Ndi khou amba na vhone vho Paulina mani, ndi khou amba na vhone vho Emeli mani, ndi ri mapele ane a vha hone muṱani wavho a zwithu a zwi nga ḓo dzula zwo ralo. Huna ḓuvha ḽine mapele a ḓo ṱuwa. A vhone nda tou funza nda pfa na luphukwane vhone vha sa tame mikongongongongo. Na vhone vha na jealousy ngafha. A vha ḓo ri amen nga dzina ḽa Jesu. Namusi ndi nga vha ndi khou amba na muṅwe ane na u shuma a shume, vhutshilo khayo zwithu zwi fhasi mani, vhutshilo vhu fhasi, vhewe zwithu zwi khou konḓa. U vha na mapele a mufuda uyo a zwi amba uri zwithu zwi ḓo dzula zwo ralo. Haleluya. Bivhili ya Mudzimu ri ḽiṅwe ḓuvha vheiwe ho vha hu na musidzanyana we a vha tshi shuma hanefho, we a vha o thopiwa. Bivhili ya Mudzimu i ri a mbo ḓi amba a ri hangei kha ḽa Samaria hu na muporofita o no pfi Elisha, a nga fhodza muṋe wanga. Amen. Amen. Haya mapele ane vha vha nao, hu na muthu o no kona u fhodza. Haya mapele ane vha vha nao, hu na muthu o no pfi Mudzimu Jehova, a nga dovha a zwi ita kha vhutshilo, zwithu zwa dovha zwa ita vhutshilo ha vhuyelela ngonani mani, vha sea unga mulovha. Na dziṅwe mbingano dzine zwa zwino zwi ri khou amba dzo no vha na mapele, a u tsha vuwa nga matsheloni u tshi ri urini, vhathu vha sokou tou vuwa. Haleluya. Vhane vha tshi amba vha vha to amba nga dzi founu, vhaṅwe vha tshi amba vha vha amba nga vhana. Tshimbila ni vhudza mianu, na vha tshimbila ni vhudza khotsi aṋu. Ndi mapele hezwo zwithu. Musi mapele o no vha hone, vhaiwa mapele a vha hone, mara zwi amba uri mbingano ya kwashea nga mulandu wa mapele. Hu na o no fhodza mapele, hu na o no fhodza vhathu vha dovha vha sea na u fhirisa mulomo. Hone Mudzimu Jehova we a sika mbingano, we a thoma mbingano, vhana nga tshiṅwe tshifhinga zwezwi ri khou ita hu ḓo ḓivha na mapele, mara don't give up along the journey. Just encourage yourself. Uri zwi ḓo luga. Hallelujah. Huna vhathu vhane hezwi muthu ana mapele vha mu ḓo mu rejecta vha ri zwo fhela vha ri ri ro tou sala uri ri yo ni vhulunga. Nda ndo ya mu vhona. Ha vhone. Huna society muḓini uḽa. Ndi ḓo tou thoma nda tsivhudza vhaḽa vhathu uri vha vha khou dzudzanya. Ngauri hafhaḽa thi khou vhona a hu tshena muthu. Vhone vha mudzimu. Amen. Huna vhathu vhane nga mulandu uri muthu a vha a na mapele vha vhulaya muthu a sathu fa. Huna vhathu vho dzula hafha vha vhulaiwa nga maanḓa ni tovha ni sa zwi ḓivhi. U tou lwala fhedzi. Vha vhona mbingano i tshi khou ṱangana na matombo a vhutshilo. A zwiḽa zwo fhela a hu tshena mbingano. Hanga yavho i khou tshimbila kha gengirasi. Amen. Amen. Mapele hamburi zwo fhela. Ini musidzana no dzula hafha vhathu vhanga vha khou ni vhona no no vha na vhana vhararu vha ri nani nga maliwi. Mafhungo o maliwa a bva kha inwi muṋe na kha vhuḓifari haṋu na kha belief yaṋu. Zwi nga dovha zwa ni tshimbilela. Nṋe ndo no vhona vhoiwe muthu a tshi maliwa ana vhafumakadzi ana vhana vho no swika vhaṱanu a ya maliwa dzula vhuhadza to tshata. Ri na me. Dzula vheiwa dzula. Ri na me. Ini na ṅwana muthihi, ini na ṅwana muvhili, ini na vhararu, na vhona zwo fhela. Ini hu na mudzimu Jehova. Ane zwi sa konadzei anga vhathu zwi koniwa ngae. Zwine vhathu vha ri zwo fhela. Arali ni tshaledza ni vhudzise khaladzi dza Lazaro, Marita na Maria vha ya Bethania. Murena Jesu vha ri vha tshi swika vha vha wana vho ima getheni vha ri Murena vhone vho lenga. Arali vho vha vho ḓa mulovha, arali vho vha vha hone, khaladzi anga vha tshi ḓo vha songo fa. Murena Jesu vha ri ndi nṋe nḓila na mafhungo-ngoho na vhutshilo, a ntenda u ḓo tshila na a tshi fa. Maria ri mafhungo a ndi a tenda uri Lazaro ḓo pfa nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Murena vha ri a thi khou amba nga ḓuvha ḽa vhufhelo, ndi khou amba zwino. Bivhili ya Mudzimu i ri vha ri ro no mu vhulunga, vha ri ri haningei tshaloni, a ro no fhedza maḓuvha maṋa e tshaloni, vha ri nahone u vhonukha. Mudzimu vha ṱoḓa vha kha nyimelo ine vhathu a vha tsha i pfesesa, vha ṱoḓa vha kha mapele vha na mapele a mufuda wonoyo. Mudzimu Jehova vha swika vha ḓo vha fhodza mapele aneo. A thi ḓivhi uri vha na mapele a mufuda ḓe vha hafha, a thi ḓivhi uri vha na mapele a mufuda ḓe vha hafha, mara hu na Mudzimu Jehova ane a nga fhodza mapele ane vha vha nao. Baba vha nga ri vha nga vha vha tshi ri vha u balela vhathu, vha nga vha tshi ndo no ya kha vhomaine, vha nga vha tshi ndo gidima ndo ya vhaporofitani, a vho ngo ya hone vho ya vhathuni, a vha ya ya Mudzimu Jehova uri a tshi amba uri zwoṱhe zwi a konadzea nga tendawa. Aibo ndi a pfa vhure na Jesu ha tshimbidza ndi takuwe, ndi ḓo mu sala murahu ndi vhale tshi. Ndi khou pfa Mudzimu vha hone hafha. Huna muthu ane a vha na mapele hafha ane a ri Murena tshire hu vhonukha, ane a ri Murena vhutshilo hanga vhu vhonukha, ha Murena vhu vhonukha. Nda ri zwi nukhaho zwi thudzeleni kha Jesu. Ndi a pfa vhure na Jesu kha ḓe nga milenzhe ha tshimbidza ndi takuwe, ndi sala ndi tshi. Vhone vha ndi vheletshedzeho yena khou funza shango ḽa ḽo no fulufhiwa nga khaye, ha yena u khou funza mashango vho no fulufhiwa nga khaye, ha yena u khou funza na vhabebi vha vha si na fulufhelo ḽa uri ḽiṅwe ḽa maḓuvha I will stand and preach the gospel. Nga mulandu wa uri ndo vha ndi tshi dakwa, ndo vha ndi tshi nwa halwa nda vhusamela, a huna halwa ine si vhunwe, mahafhe ndo nwa, thothoṱho ndo nwa, bibi ndo daya, fola mbanzhe ndo daya, mara vhana ndi vha eletshedze. Ya swika ndau ya lushaka lwa Juda, a swika mathoma na magumo, a vhona mapele anga, a fhodza, navho anga fhodza. Ndi ya pfa mure natshe ha tshimbi zandi taku. Huna muṅwe na murena vha khou mu vhidza masiari anea, ri kha ḓuvha ḽeḽi ḽine ha khou imiswa Stanley, ri kha ḓuvha ḽe vho ṱoḓa. Huna muṅwe murena ane a khou vha khou mu vhidza, ane a khou ri murena ndi na mapele, mapele anga murena a thi ḓivhi uri anga fhola na. Nṋe ndi ri arali a Naamani o fhola, na avho anga fhola, arali a Naamani o fhola, na avho anga fhola. Leribosayaba ria tatosia kha ri ḓo bonya maṱo mama ya ntelelebo. Vhanga vha vha hone masiari haya vha ri vhafunzi vha tonga vha khou amba na nṋe, ndi na mapele, mapele anga ndi hei nyimele hei, mapele anga ndi hezwi zwine vha khou ṱangana nazwo. Nda ri u hone o no fhodza, u hone, kha vha mu ṱanganedze murena wa vhutshilo hawe. Ro bonya maṱo masiari haya, khou ṱoḓa ita thabelo nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu. Khou ṱoḓa ita thabelo masiari haya, khou ṱoḓa ita thabelo. Arali vha hone vhane vha ri vhafunzi a vha rabele na nṋe, ndo ndo tou ḓa hafha fhethu mara mafhungo a mbiwa wa nkwama. Na nṋe ndi na mapele vha kolosa nḓila, mara Mudzimu wa ḓivha masiari haya, Mudzimu anga vha fhodza mapele haya. Ri tama uri vha ite thabelo madekwana haya yo Jesu Kristo sa mutshidzi, vha mu ṱanganedze kha vhutshilo havho, vha ḓo mu vhona tshi vha fhodza. Vha mu tendele a vhe murena, vha mu tendele a vhe khosi kha vhutshilo havho, a rene kha vhutshilo havho. Ro bonya maṱo masiari hayo hanefha kerekeni Fountain of Fire Ministry. Arali vha hone vha nga misa tshanḓa vha ri vhafunza vha dzhena na thabelo. Nda ndenga mapele ndi a ḓivha, ndi a ḓivha, ndi a ḓivha, ndi a ḓivha. Vha nga misa tshanḓa nda ita navho thabelo vha ndi hone vha vha hone. Vha nga misa tshanḓa nda ita navho thabelo. Khou livhuwa tshanḓa tsho imaho, kha tshimele nṱha nga maanḓa, kha tshimele nṱha. Vha songo shona muṅwe muthu, Mudzimu u khou amba na vhone, ha khou amba na muṅwe. O amba na vhone, u khou ṱoḓa vhone, u khou vhidza vhone, u khou vhidza vhone. A huna ndavha vhathu vhanga vha tshi vhavho vha tshi ḓivhudza uri haya mapele anga fholi o bela vho mukene, nṋe nda ri hu na Jesu, hu na Jesu. Ro bonya maṱo, ndi khou ita navho thabelo. Father, in the name of Jesus, I pray for them, that Lord, vha imisa zwanḓa vhalanda vhau Mudzimu wanga, arali Naamani wo mu fhodza vhulwadze ha mapele, havha vhalanda vhau ya vha kona u vha fhodza, ndi a vha rabelela nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. I pray in the name of Jesus that Lord heal them, oh God, heal them in the name of Jesus. Baba wanga ndi vha rabelela uri dzhena mbiluni dzavho, u vha tshidze vha vhe murena nga mutshidzi wa matshilo avho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareth. Father, in the name of Jesus, I pray that my heavenly Father have mercy upon their lives, have mercy upon them in the name of Jesus, have mercy, have mercy in the name of Jesus. Lord, I pray. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Kha ri ḓo ri amene roṱhe, kha ri dzule fhasi. Haleluya. Kerekeni a ri ṱuwi ri songo ṋea ya fhano a i lengi u bva, a ri na tshifhinga tsho vha ra khipha, ro ḓo rera fhungo ḽa Mudzimu. A ri nyagi u ḓivha uri vha nga vha vho ḓela u guma ngafhi, riṋe ro no ḓi funza fhethu ha vhathu vhanzhi vhanzhi, a ri ngo ḓo vha khipha uri vha dzule ḓuvha ḽoṱhe. Ri tenda uri na zwine vha khou ṱoḓa u ita, ee, ri tenda zwezwo. Zwino hafha ri pfa nga u ṱavhanya. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo ri fara tshifhinga. Ri amen. Ene o luga zwone zwino. Ndo ni ḓivhandela zwanḓa ngori ipfi ḽa Mudzimu ḽi a lugisa ma. Kha ri ḓo wana tshithu tsha u ṋea tshi ḓe nga ngeno phanḓa. Nṋe ri a ṋea fha. Kha vhe ndi ḓuvha ḽa heri ro naka zwone rine. Kha ri ḓo vhandela zwanḓa ngauri ro naka ma. A ri ḓo zwi vhandela zwanḓa. Kha ri ḓo takuwa rime nga milenzhe riṋe ri mbo ḓi ṋea hafha. Masiari a ḓuvha ḽa ri a ṋea. Bivhili ya Mudzimu i sumbedza zwa uri ṋea ndi dzi ḓo ṋewa. Haleluya. Ee, kha ri ṋee. Vha zwi ḓivha kerekeni uri wa ṋeiwa munikelo. Na tsha fumi fhano tshi a tshini. Ri a ṋea. Dorothea. Dorothea holula lwanga lwa. Ri khou ṋea, ri khou ṋea, ri khou ṋea, ri khou ṋea. Kha ri ṱavhanye ri khou lenga. Tshifhinga tsho fhela. Kereke hafha a i lengi. Ri ita zwa quality ra bva nga u ṱavhanya. Ni a lenga, ni fast, eh? U ṋea ndi u ṋea. Munikelo. Okay. Vhone vha ṱoḓa kerekeni vha ṱoḓa vha ṋambeledza zwanḓa. Ah, kha vha ḓo ḓa ai. To vha vhidza. Ah, zwino. Kerekeni wa ṋambeledza zwanḓa. Kha vha ḓo ḓa nayo tshelede iyo iyo shuma mushumo wa Mudzimu. Vha ḓivha ne ri a dancer. Vho no mbona ndi tshi dancer? Ne ri a dancer vhone. Okay. Lounge. What's that chemical like this? Yes, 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 yes. What's up, what's up, what's up? Zwino hu na maṱele style. Maṱele. Ḓo vha sumbedza tshina tshitele. Yes, Kereke i bva so. I bva so. How many of you are ready to dance for the Lord tonight? I don't hear you. Are you ready to dance for the Lord? This idea so. Vendor. Do we have the vendors in the house? Boss, boss. Basotho in the house. Come on, come on, come on. Yobva ipasopa yobva ai chenye hapa yapano aisiyofareredza vathu ni ipakora yobva Kiani Kiani wakahino shikisipelamo osakiani. Do we have this?